Joe, what's the matter? I've got a cough. Oh. Hello, welcome back to 2 Minutes English. This is Teacher Kimmy. I've got a cough ဆိုတာကဘာပြောရလဲ I've got a cough ဆိုတာကချောင်းဆိုးနေအောင်ပြောတာပါ I've got a cough ချောင်းဆိုးနေ I've got a cough repeat after me I've got a cough တကယ်မျိုးချောင်းဆိုးနေတယ်နှာစေးနေတယ်ဆိုတာမျိုးပြောချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် have ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် have got အသုံးပြီးတော့ပြောလို့ရပါတယ်ဆိုတော့နှာစေးနေရဆိုလို့ရှိရင်ကြတော့ I've got a runny nose I've got a runny nose repeat after me I've got a runny nose Okay အဲ့ဆိုချောင်းချလည်းပြီးသွားရင်နှာစေးရလည်းပြီးသွားပြီဆိုတော့နှာပိတ်နေဆိုလို့ရှိရင်ဟောဘယ်လိုပြောမလဲ I've got a congested nose I've got a congested nose repeat after me I've got a congested nose အဲ့ဆိုခေါင်းကိုက်နေဆိုတာI've got a headache I've got a headache repeat after me I've got a headache and then ဘိုင်းနာနေရဲ့ဘိုင်းအောင်နေဆိုလို့ရှိရင်I've got a stomach ache I've got a stomach ache repeat after me I've got a stomach ache ကြွသားတွေတောက်တင်းနေဆိုလို့ရှိရင်I've got stiff muscles I've got stiff muscles repeat after me I've got stiff muscles and then လေကြောင်းနာနေဆိုလို့ရှိရင်I've got sore throat I've got sore throat repeat after me I've got sore throat နောက်တစ်ခုဖျားရှိနေဆိုလို့ရှိရကြတော့ I've got a temperature I've got a temperature repeat after me I've got a temperature and ဒါဆိုလို့ရှိရင်ခုရာသီမှာဖြစ်များတတ်တဲ့seasonal flu လေးတွေကိုဘယ်လိုပြောမလဲဆိုတာကိုသိသွားလောက်ပြီထင်ပါတယ် so thank you for watching bye bye